Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ketemu lagi dengan video channelnya Pleman Lomba. Dimana video ini adalah channelnya Pleci Mania Indonesia ya. Insya Allah pada hari ini kita akan membuat konten video sambil berjalan. Ketika pada hari ini kita akan latihan gantang burung pleci, dimana kita ingin selalu mempunyai pengalaman berharga di lapangan lomba ya. Karena memang untuk mempelajari lebih cepat di dunia burung pleci ini, kita bisa hadir di lapangan lomba, dan itu kita bisa banyak ketemu dengan pengalaman tentang burung pleci, pelomba burung pleci, burung pleci, penilaian burung pleci, dan berbagai pihak ya yang terlibat dalam dunia perpelecian di sana ada ya, termasuk juga kadang ada peternak perorangan yang memang sama menggantangkan burung plecinya di lombaan. Jadi itu pada intinya kenapa channel Pleman Lomba selalu hadir ke lapangan untuk sekedar bersilaturahmi dan mencari pengalaman yang berharga untuk nanti diberikan pengalamannya sebagai siaran untuk Pleci Mania yang ada di Indonesia ini dalam channelnya. Jadi tapi untuk sedikit nanti apa yang akan dibincangkan, jangan lupa ya untuk men-share, like, mengomentari, dan jangan lupa subscribe ya di channel Pleman Lomba ini, channelnya Pleci Mania Indonesia. Kali ini kita akan mengulas sedikit atau berbincang tentang masalah sangkar ya, sangkar burung pleci. Kita tahu bahwa burung dirawat oleh Pleci Mania dan kita simpan di dalam sangkar atau dilombakan juga dalam sangkar ya. Burung pleci ini mempunyai karakter mudah beradaptasi. Jadi sangkar model apapun, ukuran apapun, tinggi apapun sebetulnya bisa kita pergunakan untuk merawat burung pleci ini. Tapi tentunya ada standarisasi ya, dimana untuk secara baik itu biasanya ukuran kurang lebih di 20,5 ya, antara 21 sampai 23 kan, tetapi maksudnya kali ya untuk kotaknya itu, dan tingginya kurang lebih sekitar 30 sampai 35 itu tingginya. Untuk masalah warna itu bisa hitam, bisa coklat, bisa natural ya. Nah sementara kita tahu ada memang sangkar model-model dulu, yaitu ukurannya lebih dari 23, bahkan ada yang sampai 27x27, tinggi 40 kita gunakan, dan saat sekarang pun sebetulnya bisa, dan burung masih tetap akan bunyi baik, hanya kita mungkin lebih terlihat bagus itu di sangkar-sangkar standar yang memang diproduksi saat ini. Dan ini model sangkar bulat ya, biasanya dari besi ya, catnya juga berwarna-warni ya. Ini juga bisa dipakai ya untuk pleci ya, sangkar bulat besi ini yang divariasi sedemikian rupa oleh para pengrajin. Ada yang diukir, ada yang dicat, ada yang di airbrush ya, ada yang dilukis. Itu monggo digunakan karena memang burung pleci ini sangat bisa ya, mereka beradaptasi dengan sangkar bulat tersebut. Mau kesehariannya di sangkar bulat atau nanti pun saat ketika dirawat di sangkar kotak kita pindahkan ke sangkar bulat, itu pleci masih bisa bagus kan, tetapi harus kita pantau tentu kerjanya tetap saat digantang, apakah memakai sangkar tersebut bagus atau tidak. Tentunya itu evaluasi bisa kita ketahui oleh si pemiliknya burung tersebut, karena memang karakter burung pleci ini sangat bervariasi ya.
di sanalah perlunya kita sebagai khususnya peleci mania lomba memahami tentang burung yang kita rawat di peleci yang sangat banyak ragam ini. Dan sekarang kita berbicara tentang sangkar kotak ya. Ini adalah sangkar kotak buatan PCMI asli ya. Jadi ada penengnya ya di atas sama yang di bawah ya. Nah, sangkar kotak sekarang nih memang sangkar kotak PCMI itu wajib dibuat dengan peneng yang baru ini, warnanya harus hitam ya, hitam ya, itu mau ngedok mau mengkilat yang penting bagus, karena memang PCMI dibuat sangkar-sangkar kepada chapternya itu harus mempunyai kualitas, kekuatan, dan ada nilai historinya ya, karena ini ada lubang di tengah ini, ada nilai histori cara memegang sangkar. Nah, ini jadi kita masuk ya sampai 4 jari dalam sangkar PCMI. Nah, kita juga berharap ya semoga kepada peleci mania yang memang menggandrungi, menggemari dan bahkan mengidolakan sangkar PCMI, monggo ketika memang membeli burung sangkar PCMI yang berlogokan PCMI, mohon teliti ya. Jangan sampai aspal ya, jadi harus yang asli, tanyakan ke penjualnya atau tanyakan ke chapter-chapter yang memang ada ciri khas dari sangkar PCMI yang dibuat oleh mereka. Kalau yang ini model polos ya, ini model awal ya, awal pembuatan sangkar ini pertama kali dibuat. Ada sangkar PCMI, cuman ini yang kedua ya dibuatnya, bukan yang pertama asli. Sebagai contoh waktu itu saat kalau nggak salah di Jogja ya, itu entah siapa yang memiliki, cuman ini adalah produksi keduanya dari sangkar model ini ya, karena kalau ini lebih kecil ya, ukurannya sekitar 20,5 kali 20,5 tinggi 30. Ada sebetulnya yang sedikit lebih besar itu 23,23, hanya di tihangnya ada buletan ya. Nah, mungkin untuk masalah sangkar itu kita gunakan mau bulat mau kotak, itu peleci masih bisa digunakan oleh peleci mania untuk dirawat di sangkar tersebut, karena memang burung peleci ini sangat mudah beradaptasi. Sementara untuk tangkringan itu bebas ya, ada yang dari asem itu bagusnya ya, ada yang dari bambu Cina ya, divariasikan bisa melengkung, ada yang lurus ya, bahkan ada variasi lain yang dibuat oleh produksi seperti ini ya. Jadi ada batasan antara dudukan si tangkringan ke rujinya. Nah, ini seperti ada kawat, itu monggo Sleman bebas ya, kita pilih mana. Dengan ketinggian pun harus diatur, karena peleci ini sangat unik sekali. Dalam penempatan tangkringan pun itu burung bisa ya mengatur jenis iramanya, volumenya ya, cara kerjanya. Jadi kalau peleci mania lomba jangan kaget ketika mereka tahu bahwa apa yang kita suguhkan dan bisa diterima oleh si pakem juri penilai ataupun penilai, kita pun ngakal-ngakalin di main tangkringan ini ya. Nah, itu tinggi ya. Kalau lebih tinggi itu biasanya volume lebih keluar. Kalau ke bawah dari sangkar biasanya dia lebih mengeluarkan irama lagunya ya. Volumenya nanti dikurangi, kecuali memang burungnya sudah hebat, itu di atau jawara itu di sangkar apapun, di pangkringan apapun, di model pangkringan apapun, dia kerja tetap seperti itu, dan itu memang sangat jarang kita miliki. Jadi kita berupaya saja untuk mencetak atau merawat burung peleci kelombaan lebih baik gitu intinya ya. Supaya kita beli dulu perlengkapan ya yang kurang ya, untuk ekstra puding, untuk latihan biar nanti bagus kerja burung peleci. Ya, kembali ke sangkar ya. Kalau khusus untuk produksi PCMI itu ada ukiran ya, ada sio-sio model ukirannya, dan biasanya itu memakai identitas lah ya. Tapi kalau yang kotak biasanya hanya ada cap dari chapter ya, yang maksudnya polos, yang sekarang harus berwarna hitam ya. Nah, untuk sangkar bulat secara resmi PCMI belum pernah mengeluarkan sangkar bulat khusus PCMI. Jadi
kalau nanti ada pertandingan lomba wajib sangkar PCMI, terus ada yang bulat, itu pasti kena diskualifikasi. Ataupun sangkar kotak yang kita tidak tahu bahwa sangkar itu aspal ya, maksudnya palsu, itu bisa diskualifikasi. Jadi disanalah pentingnya Plecimania untuk memilih sangkar khusus PCMI dan lebih jeli lagi untuk menanyakan hal tersebut. Nah, untuk sangkar koloni pun ada bermacam model ya, ada yang lurus nih depannya dan ada yang memang melengkung. Ini multifungsi, jadi bisa dipakai untuk pemindahan koloni dari sangkar kotak ataupun sangkar bulat bisa digunakan. Atau bahkan kalau memang tidak pernah memakai sangkar bulat, itu biasanya bentuknya kotak saja juga udah cukup ya, seperti ini. Ya, kita telah sampai ke lapangan lomba ya, dan tadi contoh-contoh sangkar yang kita perlihatkan adalah sangkar-sangkar yang biasa kita bawa, sangkar kosong, dimana sangkar untuk lomba dipindahkan ya. Kita udah sampai ke lapangan ya. Itu burung yang kita latihkan. Ya, mungkin itu ulasan sedikit singkat ya dari kita channel Pleman Lomba untuk para Plecimania di perjalanannya menuju latihan ya. Semoga saja bermanfaat ya, dan jangan lupa untuk subscribe channel ini, di mana channel ini kita akan melakukan latihan gantang burung pleci, dan sedikit ada pengalaman tentang masalah sangkar untuk burung pleci yang kita rawat di rumah dengan baik ya. Ada sangkar bulat dan ada sangkar kotak berikut dengan ukuran-ukuran yang tadi kita sampaikan ya. Semoga saja bermanfaat ya. Kita untuk memiliki sangkar nggak usah yang mahal ya, bisa yang standar, itu tergantung kemampuan kitanya. Yang penting kalau di gantangan tuh burung bunyi ya, kerja bagus sampai durasi dan keren habis ya, tentunya kita cetak burung saat di gantangan lomba ya. Oke, jangan lupa kita juga selalu membawa masker ya, jaga jarak ya, cuci tangan, dan nanti antri kita beli tiket juga ya. Ya, mungkin itu saja apa yang kita sampaikan.